Jahecháta ko tema. Mba'érehepa oñeñe'ẽ Segundo de los Reyes-pe? Ko lívro posívlemente oskrivi Jeremías ha okontinua pe istória opytahaguépe Primero de los Reyes. Ko lívro omombe'u la oikóva amo 340 áño aja, áño 920 rupi al 580 rupi ánte de Cristo, ha upe áñope ojeskrivipa. Oñemombe'u mba'éichapa Israel ha Judá oheja Jehovápe ha upéi ojegueraha hague chupekuéra ipaísgui. Capítulo dóspe, Elíaspe ojegueraha yvágape peteĩ yvytu atãme, ha ijajudánte Eliseo opyta hekovia. Capítulo 4 ha 5-pe, Eliseo omoingove jey peteĩ kuñakarai Sunengua membýpe, omongaru cien persónape oiporúvo sólamente veinte pan ha una bolsa semílla, ha omonguera lépragui Naamánpe omyakãva Siria ehérsito. Capítulo 6-pe, Siria ehérsito ojagarrase Eliséope, upévare omongora hikuái Dotán, oĩháme hína Eliseo ijajudántendi. Upéi Jehová ohesape'a Eliseo ajudántepe ani hag̃ua okyhyje, ha ohechauka chupe umi kárro de gérra oprotehéva Eliséope. Capítulo 9-pe, Jehúpe oñenombra rréi de Israel, ha oñemanda chupe ohundi hag̃ua entéro Acab rogayguápe, umíva apytépe hembirekore Jezabélpe. Capítulo 11-pe, Acab rajy Atalía mbaretépe opyta ogoverna Judápe ha oñeha'ã ojuka kompletoite pe rréi familiarépe. Péro pe saserdóte Jehoiadá ha hembireko osalva pe mitãra'y Jehoáspe. Orekórõ guare siete áño Jehoáspe oñenombra rréi ha Atalíape ojejuka. Capítulo 15-pe, pe rréi de Asiria Tiglat-Piléser ojagarra Israel ha ogueraha hetaitereípe prisionéro. Capítulo 17-pe, rréi de Asiria Salmanasar oho avei ojagarra Israel ha ogueraha prisionéro umi hemby va'ekuépe. Ndépa reikuaa, pono upéi oñepu'ã hesekuéra, umi rréi asírio ojagarrávo umi país, ogueraha prisionéro umi hénte upepeguápe ha omondo hendaguépe umi extranhérope. Péicha umi oñepyrũva oiko Samáriape oñehenói samaritano. Capítulo 18-pe, Ezequías oñepyrũ ogoverna Judápe, ha'e ojapo va'ekue iporãva Jehová renondépe. Ha catorce áño ogoverna haguépe, rréi de Asiria Senaquerib oho ojagarra Judá ha oamenasa Jerusalénpe. Capítulo 19-pe, Jehová oikuaauka proféta Isaíaspe ha'e odefendetaha upe siuda. Upémarõ Isaías omog̃uahẽ pe mensáhe rréi Ezequíaspe. Upe pyharépe voi Jehová ánhel ojuka 185 mil kuimba'épe umi asírio kampaméntope. Capítulo 21-pe, Ezequías ra'y Manasés oñepyrũ ogoverna orekópe doce áñonte. Ha'e ojapo hetaiterei mba'e ivaíva, ita'ýra teépe jepe ohapy sakrifísioramo. Capítulo 22-pe, Manasés ha ita'ýra Amón omanóma, ha Josíasgui oiko rréi orekópe ocho áñonte. Ha'e ojapo va'ekue iporãva Jehová renondépe. Capítulo 23 al 25 oñe'ẽ umi último cuatro rréi rehe oĩ va'ekue Judápe, Jehoacaz, Jehoiaquim, Joaquín ha Sedequías. Ni peteĩva naiñe'ẽrendúikuri Jehovápe. Capítulo 24 he'i Joaquín ogoverna hague tres méserente. Pe rréi de Babilonia Nabucodonosor ohókuri omongora pe siuda. Upémarõ Joaquín oñentrega ha ojegueraha Babilóniape umi isiérvo, iprínsipe ha umi ofisiál ipalasiopeguándi. Capítulo 25-pe, Sedequías ogoverna aja, Nabucodonosor oataka por segunda ves Jerusalén. Umi babilonio ohapy pe témplo, oitypaite Jerusalén murálla ha ogueraha prisionéro Sedequías ha umi judío hembývape. Upéi oñemoĩ Guedalíaspe ogoverna hag̃ua umi judío mboriahumíme opyta va'ekue pe siudápe. Péro upéi ojejuka Guedalíaspe ha umi hénte ohopa Egíptope. Releévo Segundo de los Reyes rehecháta umi rréi ojapóva ivaíva ombosufriha pe puévlope, Jehová ovendesiha umi rréi ohayhúvape chupe, ha ha'e oprotehe hague David familiarépe pórke upégui oúta kuri pe rréi ogovernátava Ñandejára Rréinope. Aguyje. Jahecha Segunda de Reyes pe video rupive mba'érepa oñe'ẽ, ajépa. Ha jaleemína por favor, jahecháta mba'éichapa Eliseo ohecha va'ekue peteĩ milagro ojapóva Elías. Jahekamína chendie por favor, Segunda de Reyes capítulo 2, el versículo 8. Upéi Elías ojagarra ijao, oipoka ha oinupã pype pe y, upépe pe rrío ojavri ha ohasa hikuái pe yvy isekoha rupi. Jahechaháicha péva ha'e va'ekue pe último milagro ojapo va'ekue Elías. Elías ha Eliseo oho va'ekue ovisita hag̃ua ótro profétape, ajépa, ha oho hendive hína. Ha Eliseo omaña porã hese ohóvo, ajépa, pórke Eliseo oikuaa ke heta mba'éiti ikatuha oaprende Elíasgui. Ajépa iñumílde, ha mba'épa ha'e núnka nopensái va'ekue oikuaapamaha opa mba'e. Upévare Jehová oguerahárõ guare Elíaspe pe yvytu rupive, jahecha haguéicha pe vidéope, Eliseo ojagarra pe ijao jo'aha. Ha mba'e ojapo Eliseo? Ha'e oho jey pe rrío ótro ládo. Pe último milágro ojapo va'ekue Elías ojapo Eliseo. Ojagarra ijao jo'aha ha oinupã pe yvy ha upéicha pe rrío ojavri iséko. Mba'e ohechauka péva? Pórke Eliseo ha'éma kuri proféta avei, péro ha'e ohechauka iñumildeha. Ha'e ojapónte pe mba'e oaprende va'ekue. Ha péicha, ajépa osẽ porã chupe. Jahechamína por favór pe versíkulo 13 ha 14. Upe rire ohupi pe ao jo'aha, ao ho'a va'ekue Elíasgui ha ou jey opyta pe Jordán oríllape. Upémarõ oinupã pe y Elías aokuépe ha he'i, Moõ piko oĩ Jehová, Elías Jára? Ha oinupãvo pe y, ojavri pe rrío ha Eliseo ohasa upérupi. Ajépa iporãite ojapo va'ekue Eliseo. Pe mba'e oaprende va'ekue imbo'eháragui omoĩ en práctica. Ha jahecha pe ta'angápe ajépa mba'éichapa hína peteĩ ansiáno oñenkarga ombokatupyry hag̃ua hína pe ótrope. Ikatu hag̃uáicha oreko pe arte de la enseñanza, ikatu hag̃uáicha opoko umi hermano-kuéra korasõre, ajépa. Ha jahecha pe mbo'ehára oipuru pe libro ñambo'e porãve hag̃ua, o sea que oaplika hendie con lección. El objetivo ajépa ojapo porã hembiapo. Ha jahechavemína mba'épa Eliseo iñumílde rupi ojapo, jaleéta ko'ág̃a ja jahechami pe información ome'ẽva ñandéve. Mba'éichapa ansianokuéra ikatu ombokatupyry kuimba'épe? Bueno, en primer lugar, ajépa jahechava'erã Eliseope mba'éichapa ohóvokuri. Eliseo 60 áño pukukue oservi Jehovápe como proféta. Ha mba'ére ojapo péicha, mba'éicha rupi ha'e hetave mba'e ojapo Elíasgui? Porque iñumilde. Entonces, peteĩ hermano recibíramo capacitación umi anciano-kuéragui, iñumilde va'erã avei. Oñeme'ẽramo consejo o sugerencia, ha'ekuéra pe oje'éva chupekuéra upéicha omoĩva en práctica, ojapova'erã. Péicha ojapóramo, hetaiterei mba'e ohupytýta Jehová organización-pe. Mba'ére? Porque ha'ekuéra jaikuaaháicha Eliseo ha'ékuri Jehová proféta, ha opyta Elías rendaguépe. Oreko Jehová espíritu. Heta mba'e ikatúgui ha'e ojapo. Péro ojapóramo ha'e upéicha, ogana el aprecio de los demás profetas, la confianza. Entonces, mba'e oganáta hermanokuéra omoĩramo en práctica umi sugerencia ome'ẽva chupe umi anciano? Primero oganáta la confianza de la congregación. oĩta preparado oiko hag̃ua chugui peteĩ pastor katupyry. Porque umi ancianokuéra a veces ojekivoka'imimi ha upéva oipytyvõta umi ótro, porque seguramente Elías omomandu'áne Eliseope ra'e, Che kuri apensa kuri chéntema hague Jehová proféta, che añoite aservi hague chupe chéntema, y no, ajekivoka kuri. Entonces péicha avei iñimportante umi capacitación orrecibi jave umi kuimba'e ohendu. Ha ohecháramo algo ikatuha omehora, omehoráta, pero más adelante. Pévare pe jahechamína pe parte he'i, Jehová onkarga umi ansiánope ombokatupyry hag̃ua ermanokuérape. Umi ansiáno nembokatupyrýramo hína, eñeha'ãkena neumílde ha ehechauka chupekuéra ikatuha ojejerovia ha ojevale nderehe. Oje'óramo nde ermáno peteĩ tembiapo, ñanemandu'a va'erã Eliseore. Oje'ehagueichaite ñandéve jajapo va'erã. Gracias, mande, hermano líder. Remyesakã porã haguére ko parte, ajépa iñimportante oñembokatupyry ótrope, ajépa. Péva hína pe Jehová voi oipotáva jajapo hína. Así que aníkena japerde oportunidad jajapo hag̃ua ko'ã mba'e. Ko'ág̃a jasegíta ha jahecháta pe parte ikatuhápe enterovéva japarticipa. Óro ku'i oĩva la Bíbliape. Ha ko pártepe ñanepytyvõta ñane ermáno Gabriel Pisatelli. Ndépa reime preparado ejapo peteĩ comentario iporãva? Bueno, ñepyrũrã hag̃ua hermanokuéra, ikatu jalee oñondivepa Segunda de Reyes 2.11. Mávapa oleese ko texto? Hermano Virgilio. Ha ha'ekuéra oguata ha oñomongeta aja ohóvo, upeichaháguinte osepara chupekuéra ojuehegui peteĩ kárro de gérra hendypáva ha oitiráva umi kavaju hendypáva. Ha Elías ojupi yvatépe peteĩ yvytu atãme. Gracias mante, hermano. Pe porandu he'i, Mo'õpa ohupi ra'e Elíaspe pe yvytu atã? Hermana Magdalena. Claro, oexplica ñandéve que la Biblia he'i que ha'e ohupi hague yvágape, pero he'i que ndaha'éi ogueraha chupe pe universo-pe, ni pe oĩháme Ñandejára o umi angelkuéra. En Salmo-pe he'i que, Deuteronomio-pe he'i que jahecháramo umi mba'e ani ñamomba'eguasu chupekuéra, ya que ndoipotái ñañesũ ni, porque he'i peteĩ mba'e ojapóva Jehovánte, ha'e upéva. Sino que avei he'íno que pe yvytu omopu'ãkuri chupe yvate ovevehágui umi guyra, que umi carro de guerra hendypáva hendypáva oiméne ohupínte ra'e chupe yvate ikatu hag̃uáicha ogueraha Elíaspe ótro lugár ko yvy ape ári. Así que peteĩ demostración ajapo Jehová. Iporãite, hermana. Muy bien. Hermana Mimi. Bueno, jahecha que ha'e opyta, no? Oike upépe, no? Pe lugar tiempo rire, no? Porque upéi ohasa rire unos cuantos años, Elías oescribí kuri peteĩ carta, o mejorame, o mejoramepa, no? Ha'éva a rey Judápe. Iporãite, hermana. Gracias, mante. Porandu mokõiha. Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Hermana Kiara. Che gustaiterei ningo pe texto oĩva Segunda de Reyes 2, 19 guive 21 peve. Upépe oñeñe'ẽ peteĩ siudápe pe y ikuaiterei hague ha pe yvy ivaieterei hague. Heta provléma ojapo umi héntepe g̃uarã. Peteĩ tiémpore upéicha va'ekue, péro he'írõ guare hikuái pe profétape ko situasión, Jehová ipu'aka rupive ikatu kuri osolusiona ko provléma, omopotĩvo pe y. Upéicha opa umi provléma. Ko téxto chemopensa Jehová ikatuha avei oñeinterveni ñande rekovépe. Oĩ situasión ikatu ñapensa ndoguerekoiha solusión, péro ñanemandu'a va'erã Jehovápe g̃uarã ndaiporiha mba'eve ndaikatúiva. Ha'e ikatuha ojapo ñanderehehápe umi mba'e ndaikatúiva ñaimo'ã. Upévare ñamombe'úramo chupe umi mba'e ñandepy'apýva ha ha'e ohecháramo oĩ porãha, ikatúta ome'ẽ ñandéve pe pytyvõ tekotevẽva. Gracias, Mante. Kiara, muy bien. Hermano Joel. A segunda de Reyes 1, 2 guive, 4 peve, jahecha que ko, ko rey, hérava Ocosías, ojerovia rangue Jehováre, ha ojerure rangue chupe consejo térã oikuaa mba'épa la oikótava, ha'e ojerovia ambue Ñandejára gua'úre. Ha Jehová upévare ipochy ha he'i ha'e nopu'ãmo'ãveimaha. Péva ohechauka mba'eichaitépa chembo'e Jehovágui ke ha'e oipota ñande jajerovia hese, ñakonfia hese. Ha pe mejor decisión ikatúva jatoma ñande ha'e siempre jajapótaramo algo jajerovia Jehováre ñande py'aite guive. Ani ñandejehe térã umi plátare térã umi yvypórare. Jehová ha'e hína peteĩ garantía ha pe iporãve ha'e oipota voi upéva hína jajapo. Porãite. Hermana Cristina. Chéve che gusta Segunda de Reyes 2.9, porque upépe ohechauka que Eliseo ojerure Elíaspe ome'ẽ chupe pe el doble pe espíritu Ñandejára ome'ẽ va'ekue Elíaspe, es decir, una porción doble como le correspondía al hijo primogénito. Mba'ére, mba'érepa Eliseo ojerure upéva? Porque upe rire Jehová ogueraha Elíaspe, Eliseo ha'eha Elías sucesor oficial Jehová renondépe. Upéva che aprende este, arrespeta va'erã umi hermano que Jehová omoĩ omoakã la congregación. Upeichaite, hermana. Muy bien. Oĩ peteĩ hermano Zoom rupive. He'i moto E. Mávapa ha'e. No, no hay volumen. Bueno, a ver, el hermano que nos visita. Nde réra, hermano, mba'éichapa nde réra? Che réra Cristian. Cristian, adelante, Cristian. Bueno, pe mismo texto ya comentamos acá, hermana Cristina, había comentase 2.9, upe Eliseo ojerure hague Cherendúva. Elíaspe oñeme'ẽ hag̃ua chupe el doble pe Ñandejára espíritu, ikatu hag̃uáicha ha'e okumpli pe, pe responsabilidad de profeta, porque ha'e opytáta kuri hekovia. Upéva ñanembo'e avei sapy'ánte ñande ñañandúramo ndaikatumo'ãiha ñakumpli peteĩ responsabilidad Jehová servicio-pe, ñande jajerure va'erã Jehovápe avei pe ijespíritu ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ñandéve pe capacidad ñakumpli porã hag̃ua upéva. Gracias, Mante, hermano. Muy bien. Hermana Sabrina. Sí, capítulo 1, versículo 8, jahecha mba'éichapa upe tiémpope la hénte oidentifika porã umi Jehová siervokuérape ha umi profetakuérape avei umi oñemonde lájare, no? Ha upéicharõ ñande mba'épa katu ñaaprende? Bueno, ñane tiémpope avei la hénte ñanderecha hína mba'éicha ñande ñañemonde, no? Upéicharõ iñimportánte, no? Cualquier momento de nuestra vida, ñane vida cotidiana-pe, no? Ñañemonde porã, péicha la, ñamomba'eguasu Jehovápe, no? Muy bien. Hermana Débora. 2, de 2 guive 6 peve ohechauka mba'éichapa peteĩ kualida iporãitereíva oguerekóva Eliseo-pe, no? Pe mborayhu ileálva. Ha'e ndohejaséi iñamígope. Ha Jehová ojevale hese porque oguereko ko kualida iporãva. Ha inclusive ha oñebeneficia porque oaprende iñamígogui. Así que heta ñanembo'e iñejemplo, no? Porque ñane amigokuéra jatopáva congregación-pe lo mismo ikatu ñaaprende hetaiterei mba'e. Porãite, hermana. Muy bien. Oĩpa otro hermano okomentaséva? Sí, este, líder, adelante. Ha che ahecha, che gusta pe Segunda de Reyes capítulo 2, el versículo 23, 24, ajépa Eliseo reñembohorýgui umi unos cuanto mitã. Ha mba'éichapa ajépa eh, ha'e ajépa ndaha'éi péva ajépa omano hag̃ua mitã. Pero si chemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha ajépa siempre che positivo ha Jehová rérape, por ejemplo, umi revisita, umi ahecháramo, ikatu ajure Jehovápe ikatu hag̃uáicha oipytyvõ chupekuéra. Ha che aikuaa ke Jehová ohendu ñane ñembo'e. Ha ikatu ñaneipytyvõ ikatu hag̃uáicha umi revisita oprogresa avei. Muy bien. Muy bien. Oĩ ambue mba'e ko téxtogui. Por ejemplo, umi israelita Betelgua nomomba'éi va'ekue Jehovápe, ni umi profetakuéra. Ikatu haguéicha he'i 24, eh, unos cuantos mitã'i oñembohory Eliseore, y Jehová ojapo va'ekue hustísia mokõi osa rupive. Ko rembiasakue nemandu'a Hebreos 4:13. Apóstol Pablo he'i péicha, Ndaipóri mba'eve ni avave okañýva Ñandejáragui, sino ha'e ohecha ha oikuaa entéro mba'e, ha ha'e ñandehusgáta ñane rembiapokuére. Upévare, ñaikotevẽterei jareko chupe amigo ramo, eh? No como ko'ã mitãrusu, eh? Enemigo de Jehová ha avei del profeta. Bueno, gracias mante ejapo haguére los comentarios, hermano-kuéra. Gracias avei ndéve Gabriel, rejapo porã haguére ko parte ha entero peparticipáva ko pende comentario rupive ko parte-pe. Ko'ág̃a jaseíta ha ñahendúta peteĩ lectura bíblica. Pevarã ñandepytyvõta ñane hermano Ariel Portillo ha ha'e oleéta ñandéve Segunda de Reyes capítulo 2, 1 guive 10 peve. Ñahendu chupe. Jehová ogueraha potaitérõ guare Elíaspe yvágape peteĩ yvyty atãme. Elías ha Eliseo osẽ oho Guilgálgui. Elías he'i Eliséope, Epytána ko'ápe, pórke Jehová chemondo Betélpe. Péro Eliseo he'i chupe, Che ndorohejamo'ãi, ha ahura ndéve upéva Ñandejára Jehová oikovévare ha nderehe avei. Upéi ha'ekuéra ovahe'a ha oho Betélpe. Upéi peteĩva umi proféta oĩva Betélpe ou Eliseo rendápe ha he'i chupe, Reikuaa piko koestedía Jehová oipe'ataha upe nemoakãvape ha nereimo'ãveimaha ipoguýpe? Upépe ha'e he'i, Aikuaáma, anínte peje mba'eve. Upéi Elías he'i Eliséope, Eliseo, epytána nde ko'ápe, pórke Jehová chemondo Jericópe. Péro ha'e he'i chupe, Che ndorohejamo'ãi, ha ahura ndéve upéva Ñandejára Jehová oikovévare ha nderehe avei. Upémarõ oho hikuái Jericópe. Upéi peteĩva umi proféta ra'y oĩva Jericópe, ou Eliseo rendápe ha he'i chupe, Reikuaa piko koestedía Jehová oipe'ataha upe remoakãvape ha nereimemo'ãveimaha ipoguýpe? Upépe ha'e he'i, Aikuaáma, anínte peje mba'eve. Upéi Elías he'i Eliséope, Eliseo, epytána nde ko'ápe, pórke Jehová chemondo Jordánpe. Péro ha'e he'i chupe, Che ndorohejamo'ãi, ha ahura ndéve upéva Ñandejára Jehová oikovévare ha nderehe avei. Upémarõ mokõivéva osẽ oho. Ha cincuenta proféta ra'y oho avei, ha upéi opyta hikuái oñembo'y ha omaña hesekuéra mombyrymi guive mokõivéva oñembo'y aja pe Jordán oríllape. Upéi Elías ojagarra ijao, oipoka ha inupã pype pe y. Upépe pe rrío ojeavri ha ohasa hikuái pe yvy isekohárupi. Ha ohasamírente hikuái, Elías he'i Eliséope, Ejerure chéve la reipotáva ajapo nderehehápe, Ñandejára chepe'a mboyve ndehegui. Upémarõ Eliseo he'i, Ikatu piko reme'ẽ chéve el dóvle pe espíritu Ñandejára ome'ẽ va'ekuégui ndéve? Elías he'i chupe, Ijetu'u la rejeruréva. Ágã che recháramo Ñandejára chepe'a vove ndehegui, oikóta upe rejeruréva, péro ndacherecháiramo ndoikomo'ãi upéva. Iporãiterei Ariela nde lectura. Jadisfruta ojehecha nde py'aguapyha de relee porã kyre'ỹme ha repronuncia porã umi ñe'ẽ. Así que rodisfruta enterovéva, rovy'aiterei rohechávo nde progreso pe idioma guaraníme. Ha hi'arive jahecha pe lección 10 he'íva, Ekambiamimi reñe'ẽ lája. Ha kóva ko lección he'i jaguerekóva'erã en cuenta mokõi mba'e, ñañe'ẽ hatãve térã mbegueve ha pe ótro ha'e reñe'ẽ pya'eve. Entonces oĩ parte iñimportánteva jajapo ko'ã mba'e, ñakambiamimi pe mba'éichapa jalee, ñahupimieve la ñande, ñande voz térã mbegueve. Ha jahecha nde rejapo upéva, ha upéva ome'ẽ vida pe lectura-pe. Avei ikatu ñañe'ẽ pya'e mieve, ajépa. Péva avei iñimportante, pero ani jajetravapa jalee pya'évo, ha nde nderejapói upéva. Rejapo porãiterei. Así que gracias mande Ariel, rejeprepara porãiterei haguére ha reme'ẽ haguére ko lectura iporãitereíva. Ko'ág̃a jasegíta pe parte, pe sección, jahasáta pe sección ñambo'e porãve hag̃ua. Ha ñainvitáta ñande hermana Laura Chávez ha Sabrina Ortiz-pe ikatu hag̃uáicha ojapo ñandéve pe primera conversación. Ñahendu ñane hermana-pe. Mba'éichapa? Mba'éichapa iporãnte ha nde? Che iporã avei. Che réra Laura, mba'éichapa nde réra? Che che réra Sabrina. Bueno, ko pyhareve roñemongeta hína umi vecinokuérandi ha ajapose ndéve peteĩ porandu. Moõpa ikatu jatopa ikonsého iporãva ñandéve? Ha chéve guarã aikotevẽramo consejo aporandu la che hentekuérape o umi hénte che religión-peguápe. Péro ani rejepy'apy cherehe, che arekóma che religión che católica. Iporã. Péro tranqui, ore ndoroobligái avavépe okambia hag̃ua irreligión. Ha avei peẽ Peipuru la Biblia, ajépa? Sí, sí, roipuru la Biblia. Justamente la Biblia reheve ahechaukase ndéve mba'épa, perdón, moõpa ikatu jatopa avei peteĩ ayuda. Jahechamína mba'épa he'i Segunda de Timoteo 3, 16 y 17. Ikatúpa relee? Sí, ikatu. Aleéta ñandéve. Sí, ahecha. Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui ha ideprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai, jakorrehi hag̃ua entéro mba'e ha ñanembo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Hasta ahí, no? Bueno, he'iháicha ko texto, Sabri, Mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ la Ñandejára Ñe'ẽ? Jahechami he'i ñanembo'e, ajépa, ha jajekorrehi avei. Ha avei, ma'érapa ñandeprepara? Ko'ápe he'i jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Upeichaite, la Bíbliape oĩ heta konsého iporãva. Por ehémplo, mba'éichapa ikatu javy'a ñande traváho o mba'éichapa ikatu eh, jamehorave ñande vida familiar. Ma'ẽna, Laura. Che apensáva kuri la Biblia oñe'ẽha religión-re añoite, péro ko'ág̃a ahechakuaa mba'éicha la Biblia ikatu ñanepytyvõ ñane vidarã, ajépa. Upeichaite, heta hénte opensa upéicha. Eh, ha, péro eh, oĩha también eh, heta persóna opensa eh, eh, kuénto reínte la Biblia omombe'úva. Eh, por eso, eh, otro día aju jeýta eh, ñakontesta hag̃ua ko porandu, eh, Mba'érepa ikatu jajerovia la Bíbliare? Oĩma, Laura, si, roharóta upéicharõ. Iporãiterei avei Laura la nde participación. Oñentende porã, jadisfruta pe tema ha avei hermana Sabrina oipytyvõ porãiterei chupe. Hi'arive ñande hermana Laura omba'apo porã pe lección 12-pe, Eñe'ẽ mborayhúpe. Ha sapy'ánte ñande ñande ñe'ẽjokóramo, he'íramo ñandéve algo, ikatu ijetu'u jajapo hag̃ua péva. Térã ikatu hag̃uáicha pe ogajára ñanerendu tekotevẽ jaiporu jepako ñe'ẽ mborayhúpe, jaiporavo porã umi ñe'ẽ jaiporútava. Ha ha'e he'i chupe, Tranqui, ani ejepy'apy. Así que ojapo porã ko parte, oike pe ogajárape ha ikatu ohendu chupe. Ha ohechauka chupe mborayhúpe que pe información oservíta chupe. Así que gracias mande Laura, iporãiterei avei ande guarani iporãiterei. Jaguereko peteĩ profesora-pe hína ha'éita nde oĩ porãha. Así que iporãiterei. Gracias. Jasegi ko'ág̃a revisita ha upearã opytáta ñanendive ñande hermana Liduvina Penayo ha oipytyvõta chupe ñande hermana Magdalena Luca. Mba'éichapa Magdalena nde ka'aru avy'a rotopa haguére. Iporãnte. Ikatu, ikatu piko rehasa, eguapýna. Kokueheve jahechákuri ajépa ke la Bíbliape ikatuha jatopa heta konsého porã ñande rekovépe. Ha opyta peteĩ porandu pendiénte che ambohovái va'erã ndéve avei la Biblia rupive. Ha'éva, ikatúpa jajerovia la Bíbliare umi oĩva ipype? Ndépa mba'e epensa? Ha ikatu mba'e, a veces ikatu sí, a veces ikatu ja'e no. Ha'etéma. Ndépa nemandu'a yma mba'épa oje'e va'ekue ko planétare, mba'éichapa oĩ va'ekue ko yvy yvate? Mba'éichapa kue nde ne mitãvépe térã ante de ojeikuaave hetave mba'e, mba'éicha nde eikuaa va'ekue oĩha la ko yvy? Bueno, che ahendu, no? Ajerovia ke oĩha, por ejemplo, este, heta mymba ári, pe yvy ijapuha, ijapuaha, por ejemplo, huevoicha, no? Ovalado, ha heta otro mba'e oñehendu hese. Sí, upeichaite oje'e va'ekue. Ha avei síglo séispe, peteĩ filósofo hérava Pitágoras he'i ñepyrũ va'ekue la ke ko yvy ha'eha ijapu'aha. Ha upéi ohasa heta áño upe rire jey ha heta sientifikokuéra he'i sapy'a ke ko yvy nosãingoiha mba'evére, ke oĩménteha upépe pe yvate. Ha che akompartise nendive peteĩ texto bíblico oĩva la Bíbliape ojehaíma va'ekue 3500 áño rupíma, ymáma, ajépa. Ha upéva ha'e Job 26, 7, ikatúramo jaleemi. Job 26, 7. Ñandejára oipyso pe yvága ndaiporiha gotyo mba'eve, ha'e omosãingo pe yvy mba'eve ári. Upeichaite iporãitei nde lectura, Magda. Mba'épa nde ere? Mba'érepa ñande sorprendete ko he'íva ko'ápe? Ha chéve che sorprende, por ejemplo, que ymaite guive ojehai la Biblia-pe, no? Upéva, no? Avei oĩha la Biblia-pe que oñemosãingoha mba'eve ári, por ejemplo, upéva nahendúi, dice. Ajépa que sí upeichaite. Ha péva ha'e peteĩ prueba ikatuha que ñande jajerovia la Biblia-re oúha Ñandejáragui. Ha opa mba'e oĩva pype ideprovéchotaha ñandéve ñande rekovépe opa mba'épe. ñande rekove ko'ag̃aite térã tenondeve oguarã. Ha avei ke ko Biblia noñekontradecíri umi descubrimiento científico ndi yma ni ko'ág̃a avei. Ha mba'épa nde epensa ko'ág̃a? Ikatúpa jajerovia la Bíbliare, Magda? Mba'épa ere? Sí, ikatu, ikatuve jajerovia ko'ág̃a. Ajépa ke sí, upeichaite. Ha chembovy'aiterei upéva, Magda, contesta porã haguére chéve. Ha ótro ajúvape che ambohovaise avei ndéve ótro porandu. Mba'e ótro hetave mba'e porandúpa avei la Bíbliape jatopa ombohováiva ñandéve. Ha ore niko péicha Magda rojapo peteĩ estudio bíblico. Mbykymi, sapy'aitemi diez minuto térã una hora, odepende la nde tiémpore. Nde ikatúramo más o si no katu nahániri. Ahejase ndéve kóva ko folleto hérava Jaikóta vy'ápe para siempre. Ha ótro ajúvape ikatu jarrevisa mbykymi mba'épa ikatu jaestudia jahávo mbeguekatúpe. Mba'épa ere ikatúpa? Sí, ikatu ñatanteáta, ñatanteáta, no? Sí, ajépa, qué bueno. Ha ko tarjeta avei ahejase ndéve. He'íva ápe hína pe JW. Péva ikatu oike nde nieto, nde memby, térã nde voi, ehendu hag̃ua ko revista nderekóiramo tiempo relee hag̃ua nde emoĩ nde audiope ha rehendu. Cualquier porandu aheja ndéve avei che número ikupépe eporandu hag̃ua che no hay ningún problema Magda. Bueno, entonces roha'arõta, eju katu. Vale. Gracias, mande, hermana Liduvina. Rejapo porãiterei haguére ko parte, avei Magda oipytyvõ porãiterei chupe. Jadisfruta avei ko, ko parte, ko revisita. Ha ñande hermana Liduvina omba'apo pe lección 13. Lección 13 he'i emyesakã mba'épepa ideprovécho pe información. No, iñimportante upéva. Ha jahecháke ñande hermana Liduvina ojapo upéva, ha'e omyesakã mba'épepa iñimportante, ojapo peteĩ comparación, ajépa he'íva ke Ñandejára ñe'ẽ oĩ heta mba'e he'íva pype científico ha'éva upeichaite. Entonces péva ome'ẽ chupe confianza, credibilidad. Ha upéva upéicha avei entero mba'éva pype oñekumplíta. Péicha pe ogajára ohechakuaa ke iñimportánte oestudia la Biblia. Ha oinvitáma voi chupe peteĩ estúdio bíblico-pe g̃uarã ohechauka voi mba'éichapa ojapova'erã. Así que, gracias Liduvina, reguereko haguére en cuenta ko lección ha avei rejapo porãiterei haguére. Avei Magda, gracias mande reipytyvõ haguére chupe. Che porãiterei. Ko'ág̃a jahasáta pe última parte ko sección pegua, ha'éva hína pe curso bíblico. Upearã opytáta ñanendive ñande hermano Javier Garay ha ñande hermano Francisco Fernández. Mba'eteko jaha hese hína, Franci? Tranquilo, tranquiloite. Iporã upéva. Che tranquilo avei, no? Ha iporãiterei umi parte jahecha va'ekue ko capítulo-pe, no? Mba'épa ndéve ndegustave ko capítulo-gui? Ha ko capítulo completoite ohechauka porã ñandéve mba'éichapa Ñandejára creación, no, ohechauka umi cualidad porãite Jehová oguerekóva ha mba'éichapa umíva ñanepytyvõ. Añetete upéva, no? Péro upévare ko'ág̃a ikatu opa hag̃ua ko capítulo 7, jareko peteĩ resumen, avei peteĩ repaso ha ipahápe peteĩ meta nde ikatúva remoĩ. Mba'épa he'i ñandéve pe resumen, Francis? Ha pépa ohechauka ñande mba'éichapa Jehová ha'e peteĩ persóna si bien ndaikatúiva jahecha, péro ikatu avei ñañemoag̃ui hese. Ha ohechauka ñandéve ke umi kualida ha'e ohechaukáva ñandéve ikatu avei ñande jaguereko. Resumi iporãite, ajépa iporãiterei. Ha upearã ko'ág̃a ikatu jahecha mbohapy porandu, no? Eh, pe primer porandu he'i, Mba'érepa ndaikatúi jahecha Jehovápe? Ha, bueno, primero que nada ha'e peteĩ espíritu. Péro ñan, ikatu ñañemoag̃ui hese. Jahecha ipo, pe creación rupive jahecha ha'e oexistiha ha ipoderha. Añetete upéva, no? Ñandejára upévape nikatúi ñande ñañembojojávo hese, no? Ni nikatúi jahupyty chupe upe mba'épe. Ha pe mokõiha porandu he'i ñandéve, Mba'épa hína pe Espíritu Santo? Ha péva ha'e hína pe poder ha'e oguerekóva, no? Pe oipurúva ojapo hag̃ua ivolunta. Hesakuaite pe Francisco, ajépa? Ha nemandu'ápa avei, por ejemplo, Lucas 11, 13 he'íva? Sí, upépe ohechuka kuri ñandéve mba'eichaitépa ko'ág̃a ha'e he'i ome'ẽha ojejerurévaramo chupe. Añete. Ha Jehová ndahakate'ỹi upévare, no? Ha nde akóinte ikatu rejapo upéva avei. Ha pe mbohapyha porandu he'i, Mba'e kualida iporãvapa oreko Jehová? Bueno, ha'e ohechauka ñandéve orekoha heta kualida porã, por ejemplo, mborayhu, oiporiahuvereko, ipasiénsia ñanderehe ha hetave mba'e. Unos cuantos voi, no? Entonces, iporãite, ajépa, jaikuaávo ko'ã mba'e ñande apoharégui. Ha nde ko'ág̃a reikuaávo avei ko'ã mba'e, no? Ha opakuévo jareko peteĩ meta nde ikatúva remoĩ kuri, no? Según Salmos 23, mba'épa nembo'e upéva ha mba'épa ejapose? Ha upépe ohejase ñandéve Jehová que siempre jahejava'erã, o sea, jahejava'erã Jehová ñandegia ñande rekovépe. Jajapóramo péicha ñañemoag̃uivéta hese ha imbaretevéta ñande jerovia. Ajépa. Iporãite, no? Rofelicita Francisco porque reresumi porãiterei ko capítulo. Se ve que rentende porãiterei. Ha Jehová peteĩ ñande angirũicha, no? Amáke jaikuaave chupe ha upéva ikatu jahayhuve chupe ha ñañemoag̃uive hese avei. Ha ko'ág̃a opáma ko capítulo, péro justamente upéva ikatúta jahechave mba'éichapa Jehová ko'ág̃a peteĩ oiko ikatu oiko ñande jaiko iñamígoramo. Ñañepyrũna pe capítulo oúva. Muchas gracias, Javier, por ir ahí de parte, hermano, Javier Francisco, pytyvõ porã haguére chupe. Ñane hermano Javier omba'apo pe lección 14, he'íva emyesakã porã umi mba'e iñimportantevéva. Ha kóva ko lección akóinte iñimportante pe parte ha'e ojapóvape, ajépa ha'éva pe repaso, porque pe estudiante, pe ñamboestudiáva, oentende porã va'erã, ajépa, mba'épa pe iñimportantevéva oguerekóva upe lección. Ha jahecháke ha'e ojapo umi porandu rupive, ajépa ojapóvo chupe preguntas, ohechauka upéva, ajépa. Ha ápe la consejo ome'ẽva ñandéve pe libro he'i que jaikuaa va'erã mba'épa la jahupytyséva, no? Mba'épa pe estudiante oikotevẽ, ñamokyre'ỹsépa chupe, jakorrehise, jakorrehise, jakorrehise'imípa chupe, térã mba'épa la jajaposéva hína. Entonces, péva rupive ñande ikatu jaike chupe. Siempre jajapo ko'ã mba'e mborayhúpe. Upévare upe he'i algunas preguntas ikatúva jajapo, he'i mba'épa oiméne hasýta chupekuéra ontende hag̃ua, oguerovia hag̃ua, mba'épa oexplika va'erã primeroite hesakã porãve hag̃ua chupekuéra la ha'eséva. Jaguereko en cuenta ko'ã mba'e. Bueno, Javier, gracias mande rejapo haguére ko parte, iporãiterei che hermano ha nde preparación avei. Ko'ág̃a jahasáta pe otra sección hérava, hérava Jaiko Cristiano teéicha. Poroinvita ikatu aguivépe peñombo'ymi hag̃ua ha japurahéi Jehovápe pe purahéi número 56. Purahéi 50, perdón, 53. Purahéi 53. héra Ajeprepara apredika hag̃ua. Ha ipyenda hína Jeremías 1, 17. Pe primer tema ko sección pegua ha'e hína mba'e mba'épa oreko pe libro Jaikóta vy'ápe para siempre. Ha upearã opytáta ñandive ñande hermano Sergio Ortiz. Ajépa javy'aite jareko haguére ñande pópe ko libro pyahu, ko herramienta pyahu jajapo hag̃ua estudio bíblico. Ko libro héra Jaikóta vy'ápe para siempre. Realmente ko libro ha'e peteĩ regalo ome'ẽva Jehová ñandéve, verdad? Ha'e peteĩ jopói ñandéve g̃uarã. Upévare, claro, jajerure ningo chupe obendeci hag̃ua ñane rembiapo jajapo hag̃ua hetave discípulo. Ah, seguramente ñande gustaiterei voi umi mba'e orekóva ko libro. Por ejemplo, algunas cosas ko libro oreko. Umi video, hetaiterei video iporãitereíva. Umi ta'anga, más de 600 imagen oreko ko libro. Ha cada una iporãiterei. Avei otra parte ikatu jarresalta, por ejemplo, umi parte o umi porandu omokyre'ỹva ñane estudiante-pe he'i hag̃ua la opensáva. Péva ideprovecho ñandéve ha chupe avei. Otra parte ñande gustaiterei, por ejemplo, la sección oĩramo he'íva, ¿no? Porque sapy'ánte ñande territorio-pe, ñane vecino-kuéra apytépe oĩ siempre alguien oñeporandúva peteĩ mba'e. Entonces, ko parte ikatúva ñanepytyvõ. Pe otra parte, hérava Meta. Lo mímonte, no? Iporãiterei. Katuete oipytyvõta ñane estudiántepe omoĩ hag̃ua peteĩ meta. Ha péicha okakuaa hag̃ua espiritualmente. Ha mba'épa ikatu ja'e pe otra parte einvestiga hag̃ua. Lo mímonte, no? Ajépa iporãiterei ko, ko parte. Pero oivépa alguna cosa ko libro-pe ikatúva ñanepytyvõ jajapo hag̃ua discípulo? Bueno, sí, ha justamente ñañe'ẽta ko'ã cuatro mba'ére. Videokuéra, pe parte he'íva edición impresa. Otra parte, aimémapa preparado? Ha por último, notakuéra. Así que, eñemira ko'ã ko'ã mba'e ha poinvita che hermano-kuéra peparticipa hag̃ua pene comentario-kuéra rupive. Ha avei ikatu jarekóramo ñande celular-pe térã ñande tablet, ñande libro digital, bueno, ikatu jajapo pe ejercicio, ¿no? En cada uno de los puntos jahecháta. Pe primer punto ha'e video-kuéra. Bueno, es interesante porque jaipurúramo pe libro impreso, la versión de papel, ikatu jatopa pya'eve entero umi video ha referencia-kuéra orekóva cada lección de dos formas. Por ejemplo, he'iháicha ñane programa, ikatu jaike internet-pe térã pe aplicación, oĩháme ko libro. Ha upéi ikatu jaipuru a según la sección ñaiméva hína. Justamente ohechaukaháicha pe primera imagen, ¿no? Oĩva ñane programa de, de actividades, ¿no? Péicha katu ha'e la forma, ¿no? Pe parte final, pe parte paha de cada lección o de cada sección, ikatu jatopa umi referencia. Ha japokóramo upépe, bueno, osẽta umi referencia ha umi video orekóva cada lección. Justamente ohechaukaháicha ko imagen, ¿no? Pe parte paha, ikatu jatopa esta opción. Jaikéramo arriba, ¿no? En la versión digital dice sección 1, 2, 3 y 4. Entonces, ya elegíramos una sección, pe parte paha ikatu jatopa ko parte, ¿no? De las referencias. Y por ahí te avei jaipurúramo ko mba'e. Pero oĩ otra cosa orekóva ko libro. Pe parte edición impresa he'i. La porandu ha'e moõpa ikatu jatopa ko mba'e. Ha mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ jajapo jave estudio bíblico. Moõpa ikatu jatopa ko parte he'íva edición impresa. ¿Alguna vez pehendu ko frase? Hermana Gertrudis. Ikatu reike pe lección-pe, ejopy umi mbohapy punto'i oĩva yvate a la derecha ha eiporavo he'ihápe edición impresa. Upeichaite. Muy bien. Upépe ikatu jatopa ko edición, ¿no? Ko parte ha okambiaite la oheja lája, ¿verdad? Porque más se parece justamente, ¿no? A la versión impresa, la versión de papel. Y si queremos volver, bueno, ya puedo ahora el mismo procedimiento, ¿no? La misma forma para volver a la versión común. ¿En qué nos ayuda esto? Bueno, fíjese ko programa, ¿no? Ikatu ñanepytyvõ jahecha hag̃ua mba'éichapa umi dibujo ha oñemohenda lája opa mba'e oho porã ojuehe ha orresalta pe tema principal. Así que realmente ideprovecho jaipurúramo ko opción orekóva pe versión digital. Ah, oĩ otra parte, ¿no? Pe parte dice aimémapa preparado. Ha moõpa ikatu jatopa ko recuadro, ko parte. ¿Qué les parece? Bueno, como dice allí el programa, ¿no? La parte final, ¿no? Opakuetévo ko libro, ¿no? La sección 4, lo mismo, ¿no? Si fuera esa la sección 4, pe parte paha, ikatu jatopa justamente la opción he'íva aimémapa preparado. Ha serápa ideprovecho ñane estudiante-pe ko parte? Hermana Mimi. Sí, de provecho, ¿no? Porque con libro, la verdad que ñane pytyvõite, porque chéve g̃uarã, por ejemplo, chegustaiterei, ¿no? Porque jajapo jave curso bíblico, ou porã ñandéve ha umi estudiante-pe g̃uarã avei, ¿no? Porque ha'ekuéra olee ha upéi ohecha pe video ha oikeve chupekuéra. O sea que oentendeves. Entonces ñande avei ya ñamaña hesekuéra mba'épa ha'ekuéra otopa, mba'épa opoko hesekuéra. Upeichaite, oye, mi comentario. Hermano Joel. Ha avei ideprovécho he'iháicha ápe ñande estudiante ha'e oñepyrũséramo opredika congregación-ndi térã ojebautiza, ikatu jaiporu ko parte, ajépa. Ha ñahesa'ỹijóvo hendive, ikatu hag̃uáicha ha'ete voi oñeme'ẽ en cuenta, oĩmapa preparado hína térã ofalta'imíti chupe, ajépa. Así que ko'ã parte ikatu jaiporu hína otokárõ ñandéve jaipytyvõ ko'ápe ñande estudiante-pe. Upeichaite, aguyje en el comentario, Joel, justamente, ¿no? Bien, así que, péa ha'e mbohapy mba'e, pero oĩ otra cosa, ¿no? Ikatu jaipuru jajapo estudio bíblico. Ha'e hína umi nota, ¿no? Notakuéra he'i ápe, ¿no? Porque las notas, bueno, oexplica por haber unos cuantos temas importantes. Por ejemplo, algunos temas orekóva oĩ cada nota, ¿no? Por ejemplo, mávapa hína Babilonia Guasu. Interesante la porandu, ajépa. Araka'épa ojeporavóta kuri pe Mesíaspe. Tratamiento ojepuruhápe tuguy. Separación. Umi arete ha fiesta, ¿no? Ñañe'ẽramo o ñahesa'ỹijóramo justamente ko tema, bueno, ápe ikatu jatopa peteĩ nota oñe'ẽva ko témare. Otro dice mba'asy icontagiósova. Ha último, umi negocio ha demanda, ¿no? Algunos temas orekóva ko'ã nota. Así que cada, en la versión digital oĩ peteĩ asterisco, entonces ñapokõramo pe asterisco, entonces osẽta pe nota. Y bueno, para volver, hay una forma, ¿no? Ahí dice que oĩ peteĩ enlace, ¿no? Que ahora no lleva de vuelta. Así que, che hermano-kuéra, jarekóramo en cuenta ko'ã mba'e, quizás no las conocíamos, bueno, katuete ñanepytyvõta jajapo porã hag̃ua ñande estudio bíblico. Ndaha'éi upévante, sino que avei oipytyvõta ñane estudiante-pe oprogresa hag̃ua, okakuaa hag̃ua espiritualmente. Bueno, justamente jahechami mba'éichapa ñane hermana Mimi, Clorinda Castillo, perdón, más conocida como Mimi, a mitad de hermana. Justamente a entrevistáta chupe, a aporanduse ndéve mokõi mba'e. Primeramente, Primeramente roagradece ndéve, Mimi, reacepta haguére ko invitación. Algo ya nos comentaste, pero la porandu ha'e, la primera, mba'épa la ndegustavéva ko libro-gui? Bueno, ha'ehaguéicha ndéve, no? Ko libro che gusta, en primer lugar porque ifacilve ñandéve. Entonces, ñane estudiantekuéra oleepa rire, ore rojapo pe porandu. Ha entonces, ñande ñañeme'ẽ en cuenta oentende porãpa. Entonces, upépe ikatu ñaipytyvõ chupekuéra, no? Así que upévare che gustaiterei pe libro. Chéve al menos chepytyvõ ha che estudiante-pe ogusta avei. Upeichaite, ciertoite la eréva, Mimi. Ha otra porandu oñerrelacionaba porque justamente ja'éma haguéicha oreko video, porandu, no? Omyakỹva ñane estudiante-pe. Entonces la porandu he'i mba'éichapa umi oipytyvõ ne estudiante-pe. Por ejemplo, oipytyvõ avei chupekuéra porque oleepa rire jahecha pe video. Entonces upépe ha'ekuéra oñeinteresave ha upépe ikatu che ahecha mba'épa oguereko ikorasõme, mba'épa opoko hesekuéra, mba'épa ogustave chupekuéra avei, no? Así que upévare la verdad que che gustaiterei. Upeichaite. Roagradeceterei ndéve, Mimi, remombe'u haguére oréve ne rembiasakue. Bueno, oñeñandu haguéicha ñane hermana Mimi. Bueno, péicha ñañeñandúta jaipurúramo cada detalle orekóva ko publicación pyahu, no? Ñande libro Jaikóta vy'ápe para siempre. Upévare, ja'éma haguéicha pe ñepyrũme, bueno, jajerurékena Jehovápe obendeci hag̃ua ñane rembiapo, jajapo hag̃ua hetave discípulo. Bueno, jajapóramo ñande parte, ha'e katuete ñanepytyvõta ha ñanderovasáta. Gracias, mande hermano Sergio, iporãiterei ko parte, ajépa omyesakã porã ñandéve eh, ikatu hag̃uáicha jaiporu porãve ko herramienta. Ko'ág̃a jaseíta ñande aty pe estudio bíblico de congregación ha opytáta ñanendive ñande hermano eh, Francisco ha pe lector ha'éta hína ñane hermano eh, Javier Garay. Ñahesa'ỹijóta pe lección 24. Heta mba'éma ñaaprende ko ko'ág̃a ko'ã lección-gui. Lección 24. Pero ñaaprendevéta hetave mba'e ko este día. Mávapa umi ánhel ha mba'épa ojapo hikuái? Jehová oipota jaikuaa ifamília oĩva yvágape. Péro umíva apytépe umi ánhel oñehenói voi Ñandejára ra'ykuéra. Mba'épa he'i la Biblia umi ánhel rehe? Ikatúpa ñanepytyvõ térã ñandeperhudika hikuái? Ikatúpa ja'e enterovéva umi ánhel oĩha Ñandejára famíliape? Ko'ã ha'e la porandu jahesa'ỹijótava ko estudia. Ha ñañeha'ãta jatopa la irrespuesta. Ñamohesa'ỹijóta péva, og̃uahẽ hag̃ua ñande korasõme. Ikatu piko jaleemi pe párrafo uno? Jehová okrea va'ekue umi ánhelpe ojapo mboyve ko yvy, ha he'iháicha avei umi ánhel oiko yvágape ha ndaikatúi jahecha chupekuéra. Oĩ hetaiterei ánhel ha káda uno idiferentete ojuehegui. Ha'ekuéra iñe'ẽrendu Jehovápe ha ojapo ha'e he'íva. Yma Jehová ojevalémi va'ekue umi ánhel rehe oñekomunika hag̃ua ipuévlondi, ha avei oipytyvõ ha osalva hag̃ua chupekuéra. Ñane tiémpope katu umi ánhel oipytyvõ Jehová siervokuérape otopa hag̃ua umi oikuaasevévape chupe. Aguyje. Mávapa umi ánhel? Mba'épa peẽ peje? Hermana Cristina. Sí, he'iháicha Hebreos ha'ekuéra ningo peteĩ espíritu, no? Oservi hikuái Jehovápe. Aguyje. Mba'e máva ohechaukave ñandéve ko párrafo? Veamos. Hermano Cristian, allá. Avei ko párrafo-pe ohechauka Jehová ojapo hague chupekuéra iñepyrũme voi, umíva ha'e Ñandejára rembiapo ypykue, ha umíva oĩma va'ekue ko yvýpe, ko yvy ojapo mboyve jepe ha'e ojapóma kuri chupekuéra. Ajépa? Otra característica jahecháva. Hermana Sabrina. Ha jahecha mbovy oĩ, no? Porque Apocalipsis 5, 11 he'i que oĩ 10.000 veces 10.000, ha heta miles de miles. Así que Jehová oreko iservísiope hetaiterei anhelkuéra iñe'ẽrendúva chupe. Ajépa? Ko'ã, ko'ã ha'e Ñandejára ra'y iñe'ẽrendúva chupe. Ha ñane tiémpope oipytyvõ Jehová siervokuérape ko'ã ánhel. Mba'épa peẽ pekalkula hese? Hermana Micaela. Sí, he'iháicha ko párrafo, no? Ñane tiémpope katu umi ánhel oipytyvõ Jehová siervokuérape, por ehémplo, otopa hag̃ua umi oikuaasevévape chupe. Ajépa? Ha'ekuéra avei omba'apo avei. Jasegimína jahamína pe siguiente párrafo. Oĩ umi ánhel naiñe'ẽrendúiva Jehovápe. Péro pe primero opu'ã va'ekue hese oñehenói Diablo ha Satanás, Ha'e ombotavy ko múndo kompletoitépe. Satanás ningo orekose ipoguýpe opa ikatúvape. Upévare omomýi va'ekue Adán ha Évape ha upéi hetave ánhelpe avei opu'ã hag̃ua Ñandejárare. Ko'ã ánhel irrevéldevape oñehenói demónio. Jehová omosẽma chupekuéra yvágagui ha omombo chupekuéra ko yvy ape ári. Péro ko'ẽrõitéma oñehundíta chupekuéra. Aguyje. Jahekamína chendive pe Apocalipsis, capítulo 12, versículo 9 ha 12. Mávapa oleese ñandéve kóa? Jahechami. Veamos. Hermana Natalie. Pe 9 he'i, Upévare oñemombo ko yvýpe pe dragón guasúpe, ha'éva hína pe mbói ypykue oñehenóiva Diablo ha Satanás. Ha'e ombotavy ko múndo kompletoitépe. Oñemombo chupe ko yvýpe ha hi'anhelkuérape avei oñemombo hendive. Ha pe 12, Upévare, pevy'ákena peẽ yvága ha peẽ peikóva upépe. Peñelamenta peẽ yvy ha mar, pórke pe Diablo oguejýma peẽme, ha ha'e ipochyeterei hína pórke oikuaa mbykypaitemaha pe tiémpo hembýva chupe. Aguyje che hermana, iporã nde lectura. Mávapa Satanás ha umi idemónio? Jahechami. Mávapa Satanás ha umi demónio? Hermana Clorinda. Bueno, jahecha que oĩ ángel naiñe'ẽrendúiva Jehovápe, no? Así que, porque primeroite opu'ã va'ekue oñemoĩ, pe, o sea, upévare oñemoĩ va'ekue pe héra diablo, no? O sea, Satanás, ha'e ombotavy ko mundo completaitépe, no he'iháicha Apocalipsis 12, 9-pe. Ajépa? Mba'éma jahecha, jahechakuaave. Mba'épa peẽ oje. Hermana Luisa. Avei Satanás oguerekose ipoguýpe opa ikatúvape guive. Upévare omomýiva'ekue Adán ha Évape ha upéi hetave ánhelpe avei opu'ã hag̃ua Ñandejárare. Ha upéva káusare ñaime ko ñaimeháicha. Aguyje. Veamos. Hermana Natal. No. Sí, hermana Natalie. Justo. Ah, si bien Jehová omombo Satanás ha idemoniokuéra ko yvy ape ári he'iháicha Apocalipsis, ndaha'éi ke oheja ha'ekuéra ojapo la ivaíva opa, opa ára g̃uarã, no? Sino que Jehová oñehundíta chupekuéra. Ajépa, peichaite. Así que ya aprendéma chugui unas cuantas cosas. Mávapa hína Satanás ha umi demónio. Hermana Cristina. Umi réra oĩva la Bíbliape oreko peteĩ significado, no? Y Satanás significa resistidor, ha diablo significa calumniador. Ajépa. Así que ya aprendemos unas cuantas cualidades avei chuguikuéra. Sería jahecháma avei mba'eichaguápa ha'e ha'e hína ha'ekuéra. Ñantende porãve hag̃ua jahamína pe párrafo 3-pe. Satanás ha idemoniokuéra ombotavy hetaiterei héntepe pe espiritísmo rupive. Mba'épa hína pe espiritísmo? Upéva ha'e peteĩ práktika ivaietereíva ojapóva umi oñeha'ãva oñekomunika umi espíritu ndive. Umi apytépe oike umi astrólogo, adivíno, pajeséro ha umi ojapóva bruhería ha avei umi médiko espiritísta. Heta héntepe avei oñembotavy ha ogueroviaka ikatuha oñeñe'ẽ umi omanova'ekuéndi. Péro Jehová ñandeavisa porã, Ani peho umi espiritísta rendápe ni umi adivíno rendápe. Ha'e he'i ñandéve upéva ñandeprotehe hag̃ua Satanás ha idemoniokuéragui. Ha'ekuéra ningo Ñandejára enemígo ha ñandeperhudikasénte voi. Aguyje, aguyje mante lectura de semana, gracias mante. Mba'éichapa oñeha'ã oñembotavy, ñanembotavy Satanás ha idemoniokuéra? Mba'éicha ko'ág̃a ha'ekuéra ñanembotavyse? Hermana Laura. Satanás ha idemoniokuéra oiporu pe espiritismo ombotavy hag̃ua hetaiterei héntepe. Ha peteĩ adivino okomunika umi espíritu ndive. Y heta hénte avei oñembotavy ha ojegueroviaka ikatuha oñe'ẽ umi omano va'ekuéndi. Aguyje, mba'e jahechakuaave. Hermana Fidelina. Por eso que Jehová ñande avisa porã, ani peho umi espiritista rendápe ni umi adivino rendápe. O sea, esa es la única religión que se los nombra por nombre, para que no nos acerquemos a ellos. Sí. Mba'éicha ohecha Jehová umi ojapóvape péva ko'ã mba'e? Mba'éicha he'i chupekuéra Jehová? Hermano Gabriel. Jehová, Jehová ñandesape'a porque Jehová iñe'ẽ rupive, iñorganización rupive, ñanepytyvõ jasegi firmes en la verdad, ¿no? Por ejemplo, para no caer en sus trampas, porque Jehová ñande protege idemoniokuéragui avei de Satanás, porque ha'e, la Biblia he'i hesakuaitépe umi demoniokuéra ha Satanás el diablo ñane enemigo. Sí, upeichaite. Pero mba'éicha ñande japyta jajapóramo ko'ã mba'e Jehová renondépe? Mba'épa peẽ peje? Hermano Cristian. Pe texto de Levítico 11:31-pe he'i péicha peñemongy'a ikausapekuéra, ha'ekuéra ñanemongy'a ñande javai Jehová renondépe. Upeichaite. Ñande ky'a japytávo Jehová renondépe. Ñande jahekáramo ko'ãichagua tapichápe, pe'ãichagua héntepe. Péro mba'épa jahechavéta? Ñañepy'amongetamína ko ko'ã témare. Jahechamína mba'e mba'épa ojapo umi ánhel ko'ág̃a ñanepytyvõ hag̃ua. Ha mba'éichapa ipeligróso pe espiritísmo ha mba'éichapa ikatu jajeprotehe Satanás ha idemoniokuéragui. Umi ha'e unas kósa la jahechátava ko'ág̃a. Jahekamína chendive Apocalipsis capítulo 14, versículo 6 ha 7. Mávapa olee ñandéve péva? Chami hermana Kiara. Ha ahecha ótro ánhel oveve, ovevéva yvága mbytére. Ha'e oreko notísia porã opytátava pára siémpre. Ha'e oikuaauka ko notísia porã umi oikóvape ko yvy ári, entéro tetã, trívu, puévlo ha umi oñe'ẽvape diferénte idióma. Ha pe ánhel hatã he'i, Perrespeta Ñandejárape ha pembotuicha chupe, pórke og̃uahẽma pe óra ha'e oporohusga hag̃ua. Upévare, peadora Ñandejárape, upe ojapo va'ekue yvága, yvy, mar ha yvykuéra. Aguyje. Mba'érepa ñaikotevẽ umi ánhel ñanepytyvõ japredika hag̃ua? Hermana Nancy. Pórke ohechaukaháicha pe téxto ajépa ke umi ánhel oikuaaukaha umi notísia porã la héntepe, upévare umi ánhel ñandegia jatopa hag̃ua umi oikuaasévape la Bíbliagui. Ajépa péicha. Umi ánhelkuéra ndogumo'ãi de frentete nde ykére, péro nepytyvõta retopa hag̃ua umi hénte ipy'aporãva retopa hag̃ua. Mba'éichapa reñeñandu reikuaávo umi ánhel ikatuha ndegia retopa hag̃ua umi oikuaasévape la Biblia? Mba'éichapa nde reñeñandu che hermano, che hermana-kuéra? Chami, Zoom, jahechami. Hermana Cristina. Y che avy'aiterei, no? Porque Jehová oiporu chéve upe, upéva, no? Ohechauka ha'e obendeci che rembiapo. Ajépa? Hermana Débora Flores. Ha avei oĩ heta mba'e ñande ndajaikuaáiva, no? Ha ñame'ẽramo en cuenta que Jehová oguia ko tembiapo hi'angelkuéra rupive, hetaiterei ñanepytyvõ ome'ẽ ñandéve confianza jasegi hag̃ua jajapo ko'ã mba'e, porque ndajaikuaái moõpa ikatu jatopa peteĩ persona oikuaaséva chupe. Ha ñapensami ko mba'ére, jahecháma hína umi ánhel ñanepytyvõha. Ñande javy'aiterei ñandepuru haguére. Péro mba'ére nde reñeñandu upéicha? Mba'épa peẽ peje? Mba'ére la reñeñandu upéicha? Mba'épa peẽ peje hese? Hermana Magdalena. Ha ñañeme'ẽramo en cuenta que ñanepytyvõ peteĩ ángel, upéva ñane ña péva he'ise que ñande ñaneñe'ẽrendu Jehovápe ha jajapo la ha'e oipotáva. Entonces ñanemokyre'ỹ ha ñanemoñandu porã. Ajépa? Ha'etéko chami, hermana, hermana Sabrina. Si kóva chemokyre'ỹ, porque kóva he'ise que ñamba'apo en equipo, no? Jehová omondo peteĩ ángelpe. Ko ángel chemondo chéve, no? Apredica hag̃ua peteĩ che rapichápe. Así que la verdad que es una labor este, inmensa y en equipo, no? Ha upeichaite. Ha oreko resultado. Nemandu'ápa mba'éichapa reñeñandu resẽ mboyve predicación-pe? Ha upéi mba'éichapa reñeñandu reg̃uahẽ rire nde rógape predicación rire? Hermana Clorinda. Ya, heta vece ñande ñanekane'õ jajapo ñande cosa cotidiana, no? Pero jaha rire japredica jaju vy'ápe, no? Porque jatopa peteĩ persona ñaneatende porãva, jacomparti peteĩ texto, entonces ñañesenti de la mejor manera. Ha ajépa péicha? Ha jahecha mba'éichapa umi ángel ñanepytyvõ rupi ñañe'ẽ hína umi tapichándi. Ñañe'ẽ Jehováre umi tapichándi. Pe punto 5, emboyketékena umi espiritismo, pe espiritismo. Jahekamína chendive Lucas capítulo 9, versículo 38 al 42. Mávapa oleese ñandéve ko'ã texto? Jahechami. Hermano Sergio. Ha umi hénte apytégui peteĩ kuimba'e osapukái, Mbo'ehára, ajerure ndéve ejumínte hag̃ua ehecha che ra'y peteĩmíme. Peteĩ demóño odomina chupe, upévare ha'e peichaháguinte osapukái vaipa. Pe demóño omboatake che ra'ýpe ha che rendy ryjuipa opytávo. Ha ndohejaséi chupe, síno heta ombosufri ra'e chupe opoi hag̃ua chugui. Ajerure asy kuri nde disípulokuérape omosẽ hag̃ua pe demóñope, péro ha'ekuéra ndaikatúi. Upémarõ Jesús osẽ he'i, Peẽ pe generasión aña ha ndapejeroviatéva, araka'e peve piko aimeva'erã penendive pejerovia hag̃ua? Araka'eve peve piko aseĩva'erã aaguanta la pejapóva? Egueru ko'ápe la nde ra'y. Ha oguahẽvo hendápe pe mitãkuimba'e, pe demóño oipete chupe yvýre ha omboatake vaipa chupe. Jesús katu oja'o pe demóñope, omonguera pe mitãkuimba'épe ha upéi ome'ẽ itúvape. Aguyje. Mba'épa ojapo umi demoniokuéra la héntere? Mba'épa peẽ peje? Jahechami. Hermana Clorinda. Ha he'iháicha ko texto, no? Ombosufri la héntepe, no? Porque ojapohaguéicha ko mitãkaria'ýre, no? Ha entonces upévare jahecha que ha'e ndojapói mba'e iporãva, sino ivaívante. Aguyje. Mba'e mápa jahechakuaave? Hermana Luisa. Claro, ñañeme'ẽ en cuenta la Satanás iñañaitereiha porque ha'e ovy'ápe ombosufríramo pe gente ha ñanemombyrýramo Jehová ikatu ovy'aitevéntema. Aguyje. Jahekamína chendive ko'ág̃a Deuteronomio capítulo 18 ha ñañeha'ãmi ñantende porã péva. Deuteronomio 18, 10 al 12. Mávapa oleese? Jahechami, Hermano Gabriel. Ndaipóri va'erã pende apytépe ohapýva ita'ýra térã itajýrape sakrifísio ramo ni avave ojapóva adivinación, magia, opredesíva mba'épa oikóta, ni pajeséro, ni peteĩ ojapóva malefísio, ni ohóva oporandu espiritístape térã peteĩ adivínope, ni omomba'eporandúva umi omano va'ekuépe. Pórke oimeraẽ ojapóva ko'ã mba'e ombojeguaru hína Jehovápe, ha umi nasión ojapo ko'ã mba'e oporombojeguarúva, upévare Jehová, pende Jára, omosẽta chupekuéra pene renondégui. Aguyje, hermano. Gracias, hermano, nde lectura-re. Mba'e mba'épa ojapo jepi umi demonio ñande ñande ñandeguerekoségui ipoguýpe térã oñekomunikaségui ñanendive? Mba'épa peẽ peje? Mba'e mba'épa ojapo hikuái umi demoniokuéra? Ha'e oñe'ẽse nendive. Mba'épa ojapo jepi hikuái? Hermana Nancy. Ha umi demoniokuéra oipuru pe magia, adivinación, paje, espiritismo ha oĩ omoñe'ẽ gua'úva umi omano va'ekue. Entonces ã práctica ivaieterei Ñandejára renondépe. Ha mba'e práctica espiritista-pa ojejapo jepi pe nde reikoha rupi? Mba'épa peẽ peje? Oĩpa algo ojejapóva? Hermana Cristina? No, por mi barrio suelen aparecer animalitos muertos con velas. Así que son, son cosas hechas a los demonios. Sí, ¿viste? O sea, ko tiempo-pe, ndaha'éi yma Hermana Débora Flores. Ah, inclusive pe entretenimiento-pe, no? Jahecha eh, y michĩmínteramo jepe, pero siempre oĩ alguna cosa oguerekóva relación con el espiritismo. A veces umi dibujito jepe oguereko. Así que heta mba'e oje, eh, Satanás oipuru ikatu haguáicha ñanembotavy péicha. Ajépa péicha. Ndépa ere isentidoha la Jehová oproivi ñandehegui pe espiritísmo, ha mba'ére repensa upéicha? Isentido oiko la Jehová he'i nde ejehekýi ko'ág̃agui. Isentido oiko. Hermana Ave Liduvina. Sí, sentido, porque ha'e ñandeipe'a heta mba'e vaígui, heta jehasa asýgui ikatúva jahasa hína pe espiritismo rapykuéri. Ha upéva tuicha mba'e porque la ndeikuaáiramo nde ha'ete iporãmbáva, pero ndegueraha más adelante, ndegueraha jehasa asýpe memete. Ajépa péicha. Jahechamína peteĩ video. Emma ojepy'apyeterei iñestudiántere, hérava Palesa. Ha che avei ajepy'apy hese, pórke omombe'u kuri ndaikatuiete hague oke ange pyhare, pórke ohendu oñe'ẽha chupe ijavuéla omano va'ekue. Avei ohendu hatã oñembotyha pe puérta ha kósa ojekapáva pe hógape. Palesa omoĩ peteĩ pulséra imembykuña'íre ani hag̃ua ou chupe umi espíritu aña. Péro lomímonte tódo el pyhare oiko kósa omondyivaipáva chupekuéra. Ja'e porãsérõ g̃uarã, ndaha'éi ijavuéla la oñe'ẽva chupe, ha ndojekái avei mba'eve la hógape. Umi demónio la opersegi mbaretéva chupekuéra. Che ahendúva voínte ko'ãichagua mba'e. Che vesinokuéra, che kompañéro de traváho ha umi hénte oĩva ore territóriope oguerovia oexistiha umi espíritu aña. Añetehápe, oĩ norrekonoseséiva upéva, péro la majoría okyhyjeterei voi chuguikuéra. Seis mése Palesa ostudia mboyve la Biblia, che añepyrũ kuri avei astudia. Ha péicha aaprende umi espíritu aña oexistiha ha oĩha ko yvy ape ári, oipotaha la hénte oñentremete hesekuéra ha ikatuha ñandeperhudika vaieterei. Emma ojerure umi ansianokuérape oipytyvõ hag̃ua chupe. Ha'e ndoipotái kuri orénte rohecha mba'épa ikatu rojapo roipytyvõ hag̃ua Palésape. Emma omombe'u chupekuéra la oikóva. Péro che añentremete'imi avei pórke apilla Emma nomombe'uiha entéro mba'e oiko va'ekue. Péro umi ansianokuéra he'i chéve natekotevẽiha romombe'u chupekuéra káda kósa oiko va'ekue, ha upéva chesorprende. He'i avei oréve iñimportanteha jaikuaa umi demónio tuicha ikatuha ñandeperhudika. Péro upéva nde'iséi jaiko va'erãha ñañe'ẽ umi mba'e ojapóvare hikuái. Por ehémplo, Jesús ikatu kuri omombe'u idisipulokuérape heta mba'e ojapóva umi demónio. Péro upéva rangue, ha'e Jehovárente oñe'ẽ chupekuéra. Ñande avei jaiko rangue ñamombe'u ojupe mba'emba'épa ojapo umi demónio, ikuentave ñañe'ẽ Jehováre. Umi ansiáno oipuru porã kuri la Biblia oreipytyvõ hag̃ua. Rolee Efesios 6:11. Pemoĩkena pe armadúra kompletoite oúva Ñandejáragui, ikatu hag̃uáicha peñemoĩ mbarete umi ñuhã oiporúvare pe aña. Ymave iñimportanteterei va'ekue umi soldádo kompletoite omoĩ iñarmadúra ijehe. Ha avei okuida porã va'erã kuri hese, osino ikatu ojejuka térã oñelastima vai chupe. Upéi rolee avei Efesios 4:27. Ani peme'ẽ oportunida añáme. Umi ansiáno he'i Palésape pe pulséra ndaha'eiha pe armadúra Ñandejára oipotáva ha'e omoĩ. Upéva rangue, pe pulséra rupive ome'ẽ hína peteĩ oportunida Satanáspe ombohasa asy hag̃ua chupekuéra. Ha'ekuéra he'i avei oréve roipotáramo Jehová oreprotehe, ni michĩmi noroñentremetéi va'erãha umi demónio dilihénsiare, ni umi agueríare, ni ndoroadorái va'erãha chupekuéra. Máva voi piko oĩsevéta umi demónio ládope Jehová ládope rangue? Emma he'i Palésape ani hag̃ua oha'arõiterei odesidi hag̃ua mba'épa ojapóta. Péro Palésamante odesidi va'erã upéva. Che chefielse Jehovápe, upévare ajedesidi ajevautisataha. Che adesidi nahendumo'ãvéimaha umi oñe'ẽsévape chéve umi demóniore. Péro ndaha'éi upévante, oĩ hetave mba'e tekotevẽva akambia. Noiméi piko ótro hendáicha ame'ẽ hína avei oportunida pe añáme? Apilla hetáiti amba'apo va'erãha chejehe. Ajépa iporã pe video. Ndépa ere pe amuleto oreko va'ekue Palesa membykuña'i ikatu hague operhudika chupekuéra ha mba'ére epensa upéicha? Mba'épa peẽ peje? Jahechami. Dos manitos. Hermana Magda. Otermina vove la omombe'úva ñandéve, no? Ochuka que sí operhudikatu oiporu pe jaiporúva, no? Este, pe amuleto eh, operhudika hag̃ua, así que es un medio oiporu hag̃ua eh, operhudika pe héntepe. Así que eh, no nañanepytyvõi, sino todo lo contrario. Aguyje. Mba'épa, mba'e mápa ikatu ja'e ko, ko, ko pregúntare? Mba'ére ñapensa péicha? Mba'épa peẽ peje? Hermano Cristian. Pe videópe ojesita kuri Efesios 4:27-pe he'i ani peme'ẽ oportunida pe añáme. Ha pe amuleto rupive upéva la ojejapóva kuri, oñeme'ẽ oportunida upéicha rupi umi demonio, umi demonio ndohejái chupekuéra. Entonces upéva añetehápe ndaha'éi la oipytyvõtava chupekuéra kuri. Upeichaite. Mba'e, mba'épa tekotevẽ kuri Palesa ojapo ojeprotehe hag̃ua umi demóniogui? Mba'e ojapo va'erã Palesa? Ha mba'épa ojapo, no? Al final. Chami, hermana Gertrudis. En Efesios 6:11 muestra, ¿no? Cuál es la armadura completa que realmente nos protege, ¿no? Contra las trampas de Satanás. Así que ella tenía que ponerse esa armadura, confiar completamente en Jehová y quitarse esas cosas que, bueno, que no podía decirle la maestra, ¿no? ¿Qué es lo que tiene que hacer? Sino mostrarle las cosas que nos dice Dios, ¿no? Que tendríamos que sacar para poder tener la aprobación de Jehová y su protección. Aguyje. Sun jahechami. Sun-pe jahechanguete manito. Máviko omopu'ã ra'e. Veamos, ¿qué más? Mba'e mapa ha'e pe protección. Jahechami. Hermana Natalie. Ha ndaha'éi ke ñane ñapensa ke umi mba'e ojapóva umi demoniokuéra ha'e vyrorei, no? Ñande jaikuaa ke ojapo heta mba'e vai, pero ñande nañe'ẽi heta umi demoniore, no? Umi mba'e ojapóva, sino que ñande ñañe'ẽ va'erã Jehovárente. Ajépa, iñimportanteve, ipraktikove. Ha péva la ñanerepytyvõva, ndaha'éi ñañe'ẽ umi demoniore. Jahekamína chendive ko'ág̃a Hechos 19, 19. Mávapa oleese? Hermana Mayra. Avei heta umi ojapova'ekue magia ombyaty ilivrokuéra ha ogueru ohapy enterove renondépe. Umi lívro ningo ovaleva'ekue 50.000 monedas de plata. Aguyje. Ha Primera de los Corintios 10, 21 mba'e ohechuka ñandéve. Hermano Ramón. Peẽ ndaikatúi pe'u víno Jehová kópagui ha umi demónio kópagui. Ndaikatúi pekaru Jehová meságui ha umi demoniokuéra meságui. Aguyje. Oiméramo reguereko algúna kósa ojepurúva pe espiritísmope, mba'érepa iñimportánte rehundiete umíva? Mba'ére iñimportánte rehundiete voi umíva? Sun. Hermana Juana. Porque he'i haguéicha pe lectura-pe, no, pe hermano olee haguéicha, ndaikatúi jaservi mokõi Dios-pe, ha, o sea, o Jehová-pe definitivamente ha jajapo pe palesa ojapo haguéicha, no, ojarra opoi pe fogón-pe pe ofaltava'ekue ojapo, porque upéva ndoúi ndoúi pe armadura y por ejemplo jarekóramo algún amuleto jajehekyiete-arã upévagui ikatu hag̃uáicha jaservi Jehová-pe completoite ñande ñane corazón completoite. Aguyje. Gracias mante. Hermana Saúl. Sí, ajareko ko precedente bíblico, no? En Hechos 19, ohechauka mba'éicha ko'ã tapicha oguerekóva libro de magia ohapypa, jepe hepy, no? Pe, pe valor. Entonces kóva ikatu jaipuru ñaipytyvõ hag̃ua ñane estudiantekuérape oguerekóva alguna cosa relacionada con el espiritismo, no? Quizá ha'ekuéra ohayhu upe mba'e o quizá hepy, no? Upéva. Pero no importái upéva. Lo, lo iñimportantevéva ha'e que ñamomba'eguasuva'erã Jehovápe ha ipotaháicha, así que ohapypaitéva'erã. Aguyje. Ndépa ikatu ndepu'aka Satanás ha idemoniokuérare? Si bien Satanás ogoverna umi demoniokuérape, péro umi ánhel ifiélva katu ogoverna pe arkánhel Miguel, térã Jesús. Ha mba'éichapa mavaitévapa ipoderosove? Mba'épa peẽ peje? Jaleéma kuri aje'i algunos textos. Jaleemína jeýna ko'ág̃a Apocalipsis 12, 7 al 9. Mávapa oleese ñandéve? Hermano Ramón. Ha oiko peteĩ gérra yvágape, Miguel ha hi'anhelkuéra oñorairõ pe dragón kóntrape, ha pe dragón ha hi'anhelkuéra oñorairõ ikontrapekuéra. Péro ha'ekuéra operde ha ndaiporivéima lugár chupekuéra g̃uarã yvágape. Upévare, oñemombo ko yvýpe pe dragón guasúpe, ha'éva hína pe mbói ypykue oñehenóiva Diablo ha Satanás. Ha'e ombotavy ko múndo kompletoitépe, oñemombo chupe ko yvýpe ha hi'anhelkuérape avei oñemombo hendive. Aguyje. Mávapa ipoderosove upéicharamo? Satanás ha idemoniokuéra térãpa Miguel ha hi'angelkuéra? Chami, hermana Kiara. Sin duda Miguel ha iangelkuéra, pe texto ohechauka ñandéve, oñorairõrõ guare hikuái Satanás ha idemoniokuéra ndive ogana hague hikuái ha Satanás ha idemoniokuéra oñemombóva ko yvy ári. Aguyje. Ha según Santiago 4:7, mba'épa ikatu, mba'éichapa nde ikatu rejeprotehe Satanás ha idemoniokuéragui? Hermana Natalín. Ñamoĩramo Jehová poguýpe, katuete pe Satanás odiparáta ñandehegui. Ajépa. Nde eĩramo Satanás ykére, ndaipóri Ha'e vai piko upe. Ah, ha upéva porque ya sa'ipaitéma che tiempo. Ajépa, ñaiméramo Jehová ykére, Satanás odiparáta ñandehegui. Bueno, gracias, mande. Ahí, bueno, katuete. A veces jajavy. Mba'épa ña jajapomína ti resumen mbyky'i. Umi ángel ifiélva ñanepytyvõ. Satanás ha idemoniokuéra ha'e Jehová enemigo hína. Ha oipuru pe espiritismo ombotavy hag̃ua la héntepe. Así que aníkena ja'a ñande pe ãvape. Pe repaso, Mba'éichapa umi ánhel oipytyvõ la héntepe oikuaa hag̃ua Jehovápe? Mba'éichapa umi ánhel oipytyvõ la héntepe? Jahechami, hermana Magdalena. Uno de los ohechukáva ñandéve no ejemplo que japredika jave ñande guía umi ángelkuéra ñag̃uahẽ hag̃ua umi oikotevẽhápe. Por ejemplo, pe rekuádrape ohechuka que oñembo'e hína peteĩ persona ojerure hag̃ua Jehovápe, no? Sin embargo, eh, ángel oguía chupe og̃uahẽ hag̃ua ikatu hag̃uáicha ojepredika chupe. Ha upéicha eh, oiporu pe angelkuérape ñande guía hag̃ua. Aguyje. Mávapa Satanás ha idemoniokuéra? A mí. Eh, hermana Clorinda. Jahecha que umi angelkuéra que naiñe'ẽrendúi va'ekue Ñandejárape, umi pe diablo ha demonio. Ajépa. Aguyje. Mba'érepa repensa iporãtaha remboyketéramo pe espiritismo? Hermana Nancy. Pórke pe espiritísmo ha'e peteĩ japu, mba'e japu oúva Satanásgui ha upéva tuicha ikatu ñandeperhudika. Ajépa péicha. Así que ñaneñe'ẽrendúramo Jehovápe, jasegíramo umi konsého ha'e ome'ẽva ñandéve, kómo por ehémplo péva ñañemboyke umi espiritísmogui, katuete Jehová renondépe ñanepotĩta ha ñaime porãta henondépe. Jasegíkena umi informasión ome'ẽva ñandéve Jehová. Gracias, mande Francisco, rejapo haguére ko parte. Ha avei enterovéva pechamagakuéra pende participación, pende comentario-kuéra ko, ko reunión aja. Enterovéva jadisfruta ha péicha igustove la reunión. Ha pe iñimportantevéva ñamomba'e guasu hína Jehovápe ñande juru, ñande comentario rupive. Pero mba'épa ñaaprende ko atýpe? Mba'épa jagueraha ñande rógape? Bueno, ñepyrũrã jahechakuaa ke iñimportante ñambokatupyry, pero avei jahecha ke iñimportante jaheja ótrope ñanembokatupyry. Upearã Eliseoicha tekotevẽ ñaneumilde. Ha oĩramo alguien ñanembokatupyryséva, ñandepytyvõséva japrogresave hag̃ua, jaaprovechákena upe oportunida. Aníkena ñandeorgulloso. Pórke Jehová ohecha umi ivalévape, ikatupyrývape, péro ha'e ovalora ha oipuruve umi iñumíldevape. Péva hína pe iñimportánteva, ñaneumílde. Ha jahecha umi vendisión Eliseo ohupyty va'ekue iñumílde rupi, ha oheja rupi Elías ombokatupyry chupe, oprepara chupe. Avei jahecha ja ñañe'ẽvo ajépa pe preparación, ñembokatupyry, jahecha mba'éichapa ikatu jaipuru porãve pe lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Ajépa. Umi sugerencia upépe oĩva ikatu jaiporu ikatu hag̃uáicha ñaguenohẽve provecho upe líbrogui ha ñaipytyvõ ñande estudiantekuérape oprogresa porãve hag̃ua. Ha mba'épa jahecháta ág̃a ótra reuniónpe, ág̃a ótra semána? Bueno, reguerekópa peteĩ nde família omano va'ekue? Akóinte ha'e ne memby, nde rajy, ta'ýra. Bueno, katuete pe reunión semana pegua nekonsoláta, pórke ñañe'ẽta hína upévare, pe rresurreksión. Avei jahecháta mba'épa ikatu ñaha'arõ, mba'épa ikatu jajapo ñaha'arõ aja pe rresurreksión. Jepe upéva iñimportánte avei. Jaikuaáke pe rresurreksión ha'e peteĩ rrealida, péro che, ikatúpa ajapo álgo? Bueno, semána oúvape jahecháta upéva. Péicha che hermanokuéra, ñamohu'ã ñande aty ko este diagua. Ha ña jaagradecéta Jehovápe, ñande Ru Jehovápe, peteĩ purahéi rupive. Pe purahéi ha'e hína pe número 66. Proinvita peñembo'ymi hag̃ua, por favor. Ha japurahéi pe purahéi 66 hérava eh, Japredika umi notísia porã. Ipyenda Apocalipsis 14, 6 ha 7. Upe rire, ñande ermáno Miguel Acosta ojapóta ñandéve pe ñembo'e omohu'ãva ko rreunión. Ñañakãity ko ñembo'e rupive Jehovápe. Ore Ru reiméva yvágape, ko árape rova aguyjeterei ndéve, primeramente eme'ẽ haguére ore ko jeikove. Upéicha rupi hína roñembyaty ko'ápe ko nde rógape, romomarangatu hag̃ua, pórke nde rehechauka hína mba'eichaitépa ore rayhu. Upévare siémpre eme'ẽ ore pe marandu porã ideprovéchota ore ore rekovépe. Ha péicha avei ikatu hag̃uáicha avei rogueraha ore rapichakuérape umi marandu porã ne eme'ẽgui oréve. Pórke ore odeprovéchoma ha oipota avei chupekuéra ideprovécho, upéva rojapo hína ko tembiapo, Jehová. Upéva hína pende ra'y rembou va'ekue, ore rekombo'e ikatu hag̃uáicha roguata pe hapére, ikatu hag̃uáicha rohupyty pe esperánsa porãite nde eme'ẽva oréve. Epe'ákena ore raperãgui, ha opaichagua ikatu hag̃uáicha ore omoñepysanga. Ha roheja nde pópe, Jehová, entéro mba'e. Ore imperfékto ramo jepe, Jehová, heta vése rojavy ha rojerure nde jereimi hag̃ua oréve. Ha Cristo Jesús rupive rog̃uahẽ ne rendápe ha hérare ro'e ndéve.